Ine ndine Pastor Phiri ndikukhala ku Rustenburg Malawi kochokera ya mudzi pakuthamangira mizi iwiri imene yonseyo timayang'ana koma kuli anthu amene ali kugwira ntchito kumeneko. Ndiyamike kwambiri Mulungu komanso ndipereke moni kwa abale ndi alongo pa magulupu onse komanso gulupu ya Chilungamo ndi chipani chathu cha UDF komanso ndi apresident athu a former president Amapiri Muluzi komanso ndi apresident a UDF amene chiyembekezo chathu tikuchiyembekezera pano atupere Muluzi bwana athu achifundo ndi achikondi. Ndichomse chisoni kwambiri mmene ndikumvera kuti ADPP akufuna kuti amange abwana atupere Muluzi. Nkhani imeneyo ndi nkhani yomvetsa chisoni. Ngati akulingalira ADPP zimenezo angosira athu chifukwa akumputa na malenga amene atate wathu anapanga kumwamba ndi pano pansi, amene analenga munthu mchifaniziro chake ndi mchikhalidwe chake cha Mulungu, motero kuti arati amene wawa mwini kumwamba ndi pano pansi zimene angachite ADPP kuti ayerekeze kupanga zimenezo. Akuputa Mulungu mwini na malenga amene analenga kumwamba ndi pansi chifukwa mwa atupere Muluzi abwana amene atikayang'ana alibe chifukwa china chilichonse. Ntchito imene akuigwira mapita uku kubwera kuno ku South Africa kumakambana ndi aziko la South Africa akuluakulu ndi ntchito imene akanazipanga President Peter Mutharika. Koma iwo azipereka chifukwa chani azipereka chikondi mkati mwawo, ali nawo kukonda anthu awo a dziko la Malawi, nkhanza zimene akupangidwa mdziko la South Africa, Durban, Cape Town ndi kwina kotero. Akulephera kuti akhazikike ku Malawi kubwera kuno. Ndifani manena kuti munthu akakhala wosankhidwa ndi Mulungu samatopa. Chikondi sichitopa, sichidukidwa, chimakhalisa Akorinto chapter 13 verse 1. Kumapita mmudzi Paulo atapita kwa Akorinto amalankhula za chikondi. Kotero kuti munthu akakhala wosankhidwa ndi Mulungu satopa pa chikondi, samagona pa chikondi, akalingalira za munthu amene Mulungu anamulenga ofanana naye chikhalidwe cha Mulungu, amalolera kupita uku nduku. Chimene chikuwapanga abwana atupere Muluzi mkati mwawo ndi chikondi komanso ndi kusankhidwa ndi chala cha Yehova asanabadwe. Tiyamike kumwamba kuti atupere Muluzi ndi abwana amene Mulungu anawasankha, sabwezera choyipa, amalephera kukhazikika mdziko mwawo chifukwa cha nkhani ya chikondi. Kupita uku ADPP akanayamikira kuyamikira pa zimene akupanga, akataziti bwana awawa kutipepula kwambiri, ndipo akanakhala ndithu ndi mtima kuti zonadi awadi Mulungu anawasankha. Kwapokhala ADPP samaona chinthu chabwino, iwo amaona zoyipa kukhala ngati zabwino amadana nawo. Chifukwa chake pa mpando analowa ndi bodza, adalowa ndi mkwiyo, analowa ndi udani. Ndiye munthu akamachita zabwino amankankana, ampangira izi ndi izi, ziwembu, kumanzembera. ADPP tikupempheni mungosira ndipo musayerekeze kutero, mukumputa mkwiyo wa Yehova, komanso kumene kungachokere ziswe simuziona, komanso 2030 mukapitiriza kutero kuti mukalondole atupere Muluzi pamene akuthandiza fuko la Malawi dziko lapansi konse kumene ali. Malawi akuyesa kudusa kukafikako. Nkhani ndi chikondi. Chikondi chimampanga munthu kusakhazikika pamene iye amakhala. Kumene kwavuta amapita kumeneko, kakumana ndi anthu kumeneko, kakhala pasina pansi kakambirana nawo ziwiri zitatu.
ndikumanga mfundo zogwirika ndikuwaunikira anthu aderalo azikolo za chikondi ndi chani. ADPP maganizo oyipa talolani kuti Ambuye akuchotsereni komanso akuthandizeni. Zimene mkati mwanu mukulingalira zimenezo musazimvere, musamvere kamdierekezi kamene kakunamizani kupasani kamtima ka njiru ndi kasanje. Njiru si yabwino. Chikondi chimamanga, chikondi chimagwirira unyinji wa zoyipa zambiri. Koma njiru imapha, udani umapikisanisa, udani umabweresa nkhondo. Tachosani udani mu mtima mwanu wa DPP. Chipani cha DPP ni mtsogoleri wake Peter Mutharika. Mulungu wathu ndi wabwino. Ukakhala pa mpando yembekezera kuti siku lina uzachoka pa mpando, azabweraponso wina. Chimangofunika kulola, kuvomereza. Si njiru, si nkhondo, si mpikisano, si mphamvu, si nkhondo, ndi Ambuye. Tiyeni timuleke na Ambuye akhale Ambuye, Mulungu akhale Mulungu. Ambuye akudaliseni konse kumene muli abale ndi alongo. Siku la lero lachitatu. Ndine Pastor Philip. Ambuye akudaliseni. Tiyeni tisatope konse kumene ali abale ndi alongo amalawi mdziko lina lililonse, kukumbukira kumalawi kwathu usana ndi usiku, kupembedzera kuti Mulungu ayigwire ntchito pozera mwa mtsogoleri wathu wa chipani cha UDF Atupelo Muluzi pamodzi ndi maorganization onse ndi maactivists onse, abwana Matemba, Professor Matemba, President athu amufa chilungamo, ndi Anjanji, Yusufu, Azubera, Malinga, ena onse ni mamembala onse. Ambuye akudaliseni. Tiyeni tisafoke, tiyeni tilimbe mtima, tiyeni tauza Malawi alimbe mtima. Nkhani ndi kulimba mtima. Ukalimba mtima, Mulungu amachita zodzidzwa. Kuchitira anthu ake posachedwa Mulungu atithandiza ku dziko lathu. Ambuye alemekezeke. Komanso kumene kuli kwina ifeyo Mulungu ali nafe, adzatigwirira nkhondo ife tili chete. Exodus 14 verse 14. Ndinaonapo Shadrach, Meshaki ndi Abednego ataponyedwa m'ng'anjo ya moto. Ali mmenemo President wa Nkhanza Nebukadinezara atafira maso, mtima atawumisa kuti aphe atumiki a Mulungu atatu, koma sizinatheke. Atawaponya mmenemo anakapezeka kuti mmenemo mokhalamo atatu analimo folo. Wa folo anali Ambuye anga mwana wa Mulungu anewathandizira. Ambuye lina siku atitulusa mu msauso umene tili kukumana nawo kuno koyenda South Africa. Koma chokomera South Africa ndife ndi chimodzimodzi, nkhani ndi chikondi. Tiyeni tipempherere siku la South Africa kuti mzimu wa chikondi ukhale mkati mwawo. Mzimu wodzudza ndi wakupha Ambuye autani aunyekese mkati mwa mitima mwawo. Ndi pemphero ndi pembedzero la chikhulupiriro Mulungu amamva. Ambuye akudaliseni konse kumene muli. Zikomo kwambiri. Amen. Pakati apa kusalankhula madata komanso magesi vuto la Lasenberg. Zikomo kwambiri.